nangpo nangkepo ta, netum ta kesar kekri apor lo, nang ta chuchot ke suli lo, hem akam ke otak pa nangklem dun nangpo. Mai pai nang ta nangklem dun tang bom nang le, an kecho kelang nangri dun tang bom nang le mati ho. Pini nangning varong ra sini ke Rengka aphan nang ko chingki thui lo bon pulo ko ne ke nang matha dun. Chiplang plek ko bui Rengka son son arloso ke hi aning lo lake, nangne ko bai ne ke nangne nangne. Ko ani ko nephan ne khi nangkangsi, padu ke bang nang break up kangchor ko, era Rengka ke. Thui, apai tangka nangji dike. Irpo atum along artu film lang anji. Tia lake. Patu vene po kachokor. Jopang thang ditirin kedam non anta meme lang. Dovai kachonamji aphan ta avelang. Ha, kaklui, nang ke ladak si do ma ko? Ko bui, nang ta bang aning karong ko nang patrek dun jok titi ma. Ba, kaklui, nang ko pisi pisi nang ning karong varet mati ko. Oi, ko bui, ho dai ke ne ta nening oi si si do nang mati ko, lasi ne ta pini ke nening cheparong lo ti ko bui. Ko kaklui, nang ke ning jita nang karning vang ta nang ning ke oi som si nang thek long ver ko. Chenam ta nang piso Rengka pen nangtum relationship do thuli lo ma ko? Ko na si kedo si ma ko bui, bang ka kaprek kachiri tang det tangte le. Pini nangning varong ra sini ke Rengka aphan nang ko chingki thui lo bon pulo ko ne ke nang matha dun. Chiplang plek ko bui Rengka son son arloso ke hi aning lo lake, nangne ko bai ne ke nangne nangne. Ko ani ko nephan ne khi nangkangsi, padu ke bang nang break up kangchor ko, era Rengka ke. Thui. O chenam ta pi akam ko nangning long ivang ke. Oi, jir. Khang akam ta avit kaklui mo ti, hem akam chepajok sini ta lapu anang kejui. Danliji ti ko, nang ke danliji. Parni si kejui so nang hem bisar vang ha ma nang basap kang plum plum ri la ko. Non ke nang theng ma se ilut kaklui. Alam bang nang te hai thor pial ke. Chenam ta nang film lang dun te ma klui. Ko dak lo ma ko. Ko na lang di fu lo ko. Album he. Langlung dunde ko bui ne ke. Monit joklu ke joklu pik le la yo. Ko na si bang ke hulong le album le paklang bu mati ko nang ta. Oi, ante komat lo ma ko ke acting atum ke, actor actress komat lo ma ko? Ba, ko monit kilu karthat ta. Bang non lang kachethang. Plup arto film paklangji pu nang non anta junong le lang pe ko. Ha, arto film lo ko paklangji. Non ke anke chira bang ke chek sang therek jok bong ke nang ke. Oh, arto film si paklangpo, nong nam kachethang klong actor actress arje kemenai nai atum ko ho, lang me pik pik ji ko klui. Nang ke langdunji ma langdunde ma ko klui. A film ke lang ke langdun ingtung pik ti ko, seta ne pai atum nephan ke tangka nangpipe li po. Laso poisa kelongle tu ke ne ne thulit pik ko bui. Bai ko klui, non pen arpong tur lok hang mati ko mo film paklang hot kelong vekji mati. Chenam ta komen to lo ko paklang ke. Non nang keleji itin arni lo ti ko, lasi itum ta lang rapet nang pulo itum ke jirpo po mati ko ho. Lasi nangphan ta lang rapet nang pulo ti ko nang acharni do. E girlfriend ave atum ke boring ta titi ti ko anta. Matha ri na ho, di fule gele lo te ne jirpi dopik lo. Teronpi ma, ko Ingtipi ma, Tokbipi ma, Singnarpi ma, mate Kropi ma, o, kone lo de dopik lo, abang ik, abang kelok, akithi, akiding tang tondo lalo ti kone jirpi ke. O ko dun vek lang konte, inut bak ke nephan ta nangpachingki ta te konta. Dopo di ko nang ta. Sita ko nephan ke Kropi neng ko di anta. Jok lo ti ko ha, jara kurta. Chako ison alam Diphu korjang ke poisa nang si pik pik ko de, lasi nang chiri dun chot tu. Mo ke nang piso Rengka ason nang pachuki thur ko. Non ke nephan ta ma du ta nang jongthun lo ko bui. Thik lo ko klui, nang matha ta non ke pinso atum ta resa nangji ko ho. Chok lo ko ho, ne ta he ne pai lang poisa chehang nang ko film kelang dun aphan ho. Hem du dam nang ho. Oi, to ko klui, lapu chikak jam jam nang bote ho. Lapu an velo ke bui ho, ante ho chikak jam jam ante lo ke de. A few moments later. Apai, pai, nasi dolo. Lapu pakhor si dopo, kopi pulo. Apai, tangka nangji dike. Irpo atum along artu film lang anji. Ko na poisa chini longle ke dopo mati po. Nangpo si utai te nangpi cho cho le nephan ke. Hala nangpo longle chohang o. Hut pen ke nepo long chohang ayo, nang nang. Pachu poisa kehang ason tam si longle pon ke. Ha poisa ke done ave, ning chita nang hangpi lang lang po, nangpo long he. Hang chapai. Longle tin nangsopo klui kidak na he nangtudun dit ho puthan den. Kedo kave ke chinidelo tipo, nanghang ke nanghang pilang langpo ho. Acha na pani ke long veng nangpo ne ta artu bili milamji. Bang ne jirpo atum ke lang unji tang ho. Nang jirpo atum le dun pusitame nang ke dunde ta chok mati po. Tu jai sapi, hala ne po longle poisa nanghangpi moi. Nang hala nang chinidelo netum jirpo angbong ke. Ta ta hala poisa le nanghangpi moi. Mai o satai, nung veta kopi chiplang po ne. Ifu ino illa po. 1 hour later. Oi, sarbura, sarbura, nang bang ve ma ho. Ku pisi nangkehang varelo sarpi ho. Emir ajo bap kephu pu chinine ma nang pisi nangkehang varelo ho. To to nangthan ho. Sarbura, isopo he poisa nangpidet ho, film kelang re raji nang ho. Kopi a-film lo tang, ne long e poisa kavedet ho. Konat pulo sarpi a-film paklang puke. Ati phu pulo ne kopilo ne ho, pangni aphan nangkethan ke. Oh, poklui, ladak vang ta vang pong arum lo. Pi akam lo pai. Vangli vang nang he ko. Achara lama kam seta hem than rap sarning mati ko ho. Lapu nang pai van kehang parlok tok ke suli lilo ko nang to ho. Ladak angbong rung le vang ho, achara lama chingki than nang ho. Kopi alam lo kapo nephan nanghang ha. Kopi pha ko nang tangka nangji pu ila. Oi, ti kapo ne ke nang long chehang hai, ong si ne pai long chehang rong lo. Ne ke nangpo kalidet apotlo ko lasi nang chehang hai detlo. Ne pu ke ne pulo ti ko sarbura, mo thi pachu si nang chik rong na pulo kaphiri le. Nang ne ko-an ko tangka kenangji pu ka ho. 3000 bakla chokpo. 3000 ko. Ave ko ne lo kelan ke. Ko chonghai ma ko nang 3000 poisa kepon ke film lang la nang ni pu ko. 300 bakla chok ko film lang dun aphan chot ke 3000 deng anang ni. Dai kapo nang paja dun ke dai ne tampa ke nang helo ti ko. Lahelo chongdar nangji pulo mati ko, chongdar te tangka dro. Hudai ma nang pai nangpo long tangka kehang parlok tok ke suli lilo ko pu nang ta hoi school dun ide ke kam chongdar rong te u pulang ko. Ingki men tho khoros ke long thui lang ko. Oi sarbura bang film ke acting atum ason dialogue ma ri re no nangpiji ma nangpipe ma. Kedo ma kavera sarbura thanda si pola he. Isomar ta ke-ong doi kali lai no vet ke ma. Ante pini lo poisa kenangji pu ka ho. Non amat kali po mo nanghang pu. To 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 mo nanghang o ante ho ne mira jo ba pu patang nang lang dei. Oke po. Nang tola puju chot ke suli lo ko dei, ahut abang hem akam chram tu ho. Ahok lo poklui nangpo nangpo ta, netum ta kesar kekri apor lo nang ta jui chot ke suli lo hem akam ke ahut ta pa nangklem tu nangpo. Mai pai nang ta nangklem tangbom nang ta le an kecho kelang nang rijun nangbom nang ta le mati ho. Nangtum kelang chiri jok plot an van chirung jok plot thulang. Mai tema oso ta. Oi, puni an ketun ke kesek lo bonang nim plung le. Er lang piti ke nangpo tam ke lo. O poklui nang ta nang pen nang chochi chok la ta dei. Oi, ta pai chichok lang po. Ahok lo kumarli, ipai pu nangkethan alam charjuni pu ke lahenlo boli ho. Hudai amat kejui papeng pong lok kechi plang pli lo ko ne ta pini pen ke kematha parsik nangkok pulo ho. Ipai ne pu ta kesar kekri apor lo ko yo, ne le klem klip lote. Komatsi klem mang dolang lo. Ne lo keklem nangpo.